Yaon, nagdagdag naman kita, mga padi, mga madi, sin bubo trap. Yan, an gamit ta didi, mga padi, na lubid, numero 6. Yan, numero 6 lang an gamit ta didi, mga padi. Yato na inariya nato, tunga sako yato na bilanghoy. Aw, bilanghoy. Baybay, mga padi, tunga sako yato na baybay. Kay paguba ta sin na bubo trap ta, para diri ianod. Yan, pag-unat na, mga padi, pag nakaunat na lubid, ariya ta na. Yan, yato, mga padi, bistahon ta yato. Pakalipas sin 2 ka adlaw or 3 ka adlaw. Yan, asirawon ta niyan. 22 na bubo trap. Sa sunod, isabay ta na ito, pang-23 na. Yan, mga padi ha, mga madi, basi lamang kung gusto niyo maimod an tutorial ta san paghimo san bubo trap, bistaha lang niyo an page nato. Naka-pin lang yato lang sa unahan san video. Paano ba gumawa ng bubo trap? Tulo dun an naka-pin, mga padi, yun lang sa unahan. An saro, paano ba gumawa ng bubo trap? An saro naman, paano ba mangibot? An saro naman, paano ba magluto sang kibot? Mga padi, bistaha lang niyo. Yun lang yun sa unahan, mga padi, naka-pin. Yan, basi kung gusto man niyo maimod an YouTube channel ko, Padi Pards TV man gihapon. Yan, may pangibot man dito, may kuwan man dito, paghimo man sang bubo trap, nan pagluto sang kibot. Yan ha, mga padi, masiraw na kita sang 22 piraso na bubo trap. Yun, tinamaan na, mga padi. Masapin kita para diri malanit sa kamot. Yan, good morning, mga padi, good morning, mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita. Upod naman ako niyo, mga padi, riparohon ta an mga bubo trap ta. Sira lamang daghan an panulod. Inasirawon ta, mga padi, 22 piraso na bubo trap. Yato inariya ta kangina, pang-23 yadto. Mga padi, an gamit ta pa lang dito na lubid, numero 6. 14 dupa yato na lubid, mga padi, 14 dupa an turos ta. Yan, an palatandaan ta lang sini, mga padi, sa bulod lang, harlangkaw na bulod, an duros san bintakan yato, mga padi, oh. Yan, duros san bintakan. Katungudan, an kalawodan dito, pipatama ta man dito sa mga bulod na sa mga lubi na harlangkaw. Or mga punong kahoy na harlangkaw. Yan, mao lang an palatandaan ta sa mga padi, wara ini palutaw. Wara ini palutaw na mga bubo trap ta. Bulod, mga duros san bulod, bintakan. Lubi na harlangkaw, mga punong kahoy na harlangkaw, mao an palatandaan ta, mga padi. Yan, pumiro ta na batak, mga padi. Yan, ini, mga padi, ho, na ipapaimod ko sa iyo, mararahon ini na pagkaisda. Mao ini ngangaranan didi sin gatasan, or amumurok, or dako na bantol. Mararahon ini, mga padi, imuda niyo an itsura, mga padi, ho. Oh, yun an mga tunok, mga padi, ho. Pag natunok ka sun, mga padi, basta kay pantumina ka sun, mga padi, mararahon ini na pagkaisda. Buhian ta, mga padi. Ini naman, mga padi, na ipapaimod ko sa iyo, masiramon ini na pagkaisda. Mao ini ngangaranan, mga padi, didi sin tiaw, yun ho. Oh, misan an iba sini pagngaran bungutan, o kay may bungot ho. Yun ho. Oh, masiramon man ini, mga padi. Nahulog. Yan, diri nawawara an sulay bagyo, mga padi. Ini ngangaranan ini didi sa Bulan, Sorsogon sin sulay bagyo. Inpapanitan ini, mga padi, inhuhubaan ini. Masiramon ini an pagkaisda, mga padi, maski ano sin na luto an himuon mo. Paboritohon san mga bata, ini, mga padi, an itsura ho. Oh. Oh, sira. May mga ihawon, mga padi, oh. Siram ihawon. Mga masiramon ihawon, mga padi, oh. Lawak, mga padi. Mga alatan, mga padi. Siram sini sabawan, mga padi. Yadi pa. Lawak pa. Yadi pa. Yun, tapos na kita magsiraw, mga padi, sa nasa 22 piraso na bubo trap. Sa sunod, 23 na sirawon ta. Yadi an dakop ta, mga padi, ho. Yun, yadi an pangbakal ta bugas. Yadi pa. Nan yadi pa an sulay bagyo ta na panghatag ta sa mga padihon ta. Yun, mauli na kita, mga padi. Ay lang niyo, mga padi, pagkalimuti mag-follow, ha, pa-like and share. Yun lamang, mga padi. Salamat!